romanza. Cae la luz como un pájaro herido sobre las dulces colinas de la Maresma. Cipreses, robles y olivos cortan con sus siluetas la línea anaranjada, mientras el aire perfumado se enciende entre las rocas. Colores centrifugados en el río, miel zumbando, los ojos se ciegan con mil brillos de plata y se oscurece la luz de la memoria hasta que apenas queda una palabra musitada en los labios. Por un instante el tiempo se detiene. La roca, a mi espalda, vela sobre los campos somnolientos y ante mí, al otro lado de la calle, se afana una vieja señora en la cocina en sombras. Deja caer el día su último bostezo sobre las colinas endomingadas, derramando manchas de naranja y azafrán. Son alas de mariposa que se abren en el último tramo del ocaso. Miro las nubes deshilachadas que tejen de repente un rostro sonriente con ojos de fantasma feliz pero cansado. Muerde la nostalgia como una araña negra. El mar bulle en silencio allá en la lejanía, bajo el crepúsculo que me ciega los ojos, bajo esta luz que nos abraza a todos, bajo el satélite que aguarda en la esquina del cielo, luz de deseo insatisfecho, de animal herido, bajo la mirada amable de los que beben y hablan.